Muvanlai, Nawhchizuar Piangthar, Zodinpuii, ziak Pu.PC.Zalawra. Bung som pakatna, mangai tlak kanilaw. Ramdin moy chuan choi lovin an khuwa chu chuasana durtlang ate chol muana wangni tlak don hnaya bong ko na luta. Dor pui veng thar lama athian pa mu adu awangin vaiwa kon lama her kola. Hun thar venga thlen ma chuan kongsir in chete kong khar nei tukver nei lo. Lua lo in chu thir mai maya. Mei che pakat ama chawalo thu chu hua. Amator chu kongsir zawlaya hung tha a chukta a. Tu tak niang mo tirel ru neu chungin kong khar azu hong chu a phuzok mai. Zodinpuii chu trap zoi zoya thuin alo kun tok toka. Thutheng chete a alo thua apor ema zote ati a azuku achota heta ingi ti zote karon zong zel che asin ati a. Zodinpuii chu lung chetaka trap chungin ramdin moy oma bia atong chuak theilo. Ramdin moy po atrapani zote ka hmangai chakati khai oi lovem ni ati a. Ani chuan amit tui chu pon fema shuk pa in udin itan katling lova mi bol hlo thei top kani hi ma se min hmangai ani karing heti chung puwa min loron zon zel hi tu ma hian min hmangai the hi karing ngai lova ka hmangai che min ti kha makkatilu tuka kanin mu hun ber atang khan tu ma ka koplo ka du to lo ma se ka bai si che ti na chu ani lo nilila ani to poisa po ka nei to lova engma kala ilova kala in heklo ati a. Ramdin moy chu leina tak mai hina ko a aromulina mitte shuk saka zote thamo takin omphotro pathiani na mai chia kai pun ka mai che ati a. Udin atoke min mai poni ang kemiswale bollo hian mai tu ka nei lova tu ma ka mai boklo thi thoi la ka te le khathi thei si lova ka thi lo chon ei tur in tur le silfen tika momo ve sia engpo ti atur thina ni ati a. Ramdin moy chu ngai to boy ngei mai Zodinpuii chu phur hongot don sela thil thaber ani silo atopa chuan zote ithangam na ber tur bong kona pithari ina khan ka dang chia tuma koplovin yom thengim ati a. Ka hrelo ka tumang ka thei ka ring ma se in pui tu rang chuan min ngai du su a thei lo nakina ila in chhirle na tur chu engma ti su a thalo ati a. Ramdin moy chu ngoi renga chuta motora hian thuro ati a. Zodinpuii chu hre takin thua udin ka ngai tu thina itan katling mol lo min la hno le thawang nang ni ang mi tha le mi thiang hlim tan zong katling lo min kalsan meiro atengoi ngoya. Ramdin moyen angai thalo a motora herema bong kon lam hoin atlan kira pithari ina pana pithari in awathen pui chuan hena pithar hei khulai khon ka zamu fu lova ka han phur kirani mundanga da rem silo ente hei cheng zangai kota ka da anga ama mo lo pela I thei anga thain lo en kol tu mangche ati a amhan mo ema vain kalsan le mai tuma pindana Zodinpuii mudzalna awakala zote ka kalsan che trula ta hian lo omla awak cho lawang che o kalokal le thoyang ka hmai che ni ti entirnan ti pan Zodinpuii moy atak chuan azu fop zawa pithari chuan Zodinpuii chu duat potum le a ma se akhosak than to na chuan rel ru ron lua le a. Ramdin moy chu phu hlol lovin en thria abe se theilo tu lolo tal chu du tatlat maya tal kholo lolo sela ramdin moy chuan hnol fi thamai sel atan pothazokin ringa atop thlengin ahmangai the ring lo ani tan chuan nula duam tak lekha thiam nula thiang lim po tam tak an omaring tlat chu dik mai the ni Zodinpuii zong ate te ta wan duai ani sia. Zodinpuii chu athren hlui zui moy chu ron hruai chaw le tange a pithari om lo hlan rei lo te an chaw tam e ni. Zodinpuii chu en thiam lo viawa ma se ma mo tlatin en hre a zui moy chuan khoi mi emoni rakzu tak deuh mai chan ve hi aron aka chu kongsir thim lai chuan an in choka an rui angrang viawa Zodinpuii chuan tlema an nam deuh nu chuan zang ta huai hian en hre a that tum vela that thei si lo ai chuan du tila du ein inila animai damchung rei lo te enge ati tan na Zodinpuii hi zom solo ol hiau ani ome
bong kon durtlang lampeng an thleng pheya papakathian aron bel bul dewa kauki akut da in nula I mela wa thakher em ilem du em ka khila eng che chu poisa te chu tam em atia akua a om han chu sak mai tuma Zodinpuii chuan pa a khatin mi dap tum tharok su Nawhchizuar kan ilovania kamamo lo che I poisa po kamamo heklo inupui fanau thin hen a hola I poisa te kha innuwa pero nupui fanau nei reng sia nula ta be se hi thaleinem I bek afai e mai ko thang rong bol tu ni hello mo howat ro ati tanek maya zui chuan zote iwa makta ve mole poisa anga mel sia kan roi mai lo ni atia idu le zui ro ke chu ka du to lo ka roi deu to ka du tok atia zui moi chuan zote I makta reu mai a poisa nei mi lo kha atia nei lem nang apoi lo thi ma le atha engma apoi lo atia akal pai char chara roi lo hai lo thinlung fi ma om chang chon ramdin moi angai to le zok thina pathian in amang chia keipun kamang che ati lai te kha rel ru athar war thina durtlang pan chawna lamkong a chon Zodinpuii cho chawa akut veilamin rakzu chan ve in phai to na he keng boka motor local ta chu hlau lo le poisa lo deuh mai hena pan hnai le char thina engma poiti anei to lo ni dikchia chon thi acha ka amero chu mani in ti hlum em chu angam si lo motor te chon ron chil mai se thi mai jok se ain te rum thina anung lampo en du mi alawa hla du dok lo deuh sa a thoveng om takin abana waya chuti lai chona ruina a athinlung chung ril tak chu har chiang hle mai a tho aveng mi alo a thoveng lo lu tuk chon dam ain thi athlang jok helani dam chan tur anei mi alawa chu wang chon thi achak ngoi ani kong wang tan zong akal char lai chon motor jeep pakhat durtlang lam atang lo tan chuka kong chuk ko lai takhi ani a chu jeep khal tu pa chon zote chu hel tuma her ko lai tak chon zote lo le si motor brake chu ri tuara kong koi ko lai taka chon zote chu atu thal ta der maya a thian no zui moi chu au thata motor mi ta chon lo chuk thuaya zui moi lo tlan buka Zodinpuii lu atang thisin lo chuaka zote chu biak the ani lo driver chon mangang takin ka hel dona sin mole alo let lia aron pai phei thut box sia kanin nang ta chia mai ani atia abula pa loading ve chuan kepo ka hmualom aruya paina sal tukani kha I thiam lo love ama ro chu damdoi ina da chu atul don ani hi hantom ngai tamai che atia ani chuan te reng mai alo tia a thian nu chu mingan zota zui moi chuan Zodinpuii ani a henglai omvel mai hi ani atia hanzo chen deuh an tumlai chon zui moi chon muta hau lo maya an buai nek lai khan alo rel bo dai mai lo ni a hanzo zui le tur pom lo ti chuan liam tur Zodinpuii chuman mo takin durtlang damdoi nan pan pui ta a damdoi nan han then pui chon a liam chuan a deuh awang nan buai pui ta chara aming an han ziaka tu fa nge khoyam nge ti address a zia turan hreta hau lo maya nima sala en kol angai em si awang chuan engpo ni se ama hi a har huna kan la zot meng chu tin ain kol na tur tru la piang an ti sak ta sok soka jipina su thluk lai khana bek veilam zonga thluni a bek veilam a beng chung chu akaka threnga ya amal pui veilam chu aduk na sa hle a chu ba ka a om chung lama rede urep rep hi hriat tur om boka doctorina han en chianga admit nge chi ni in a hria nima sela wa ta khumruak om mailo owan casualty a chon an dari a ani na le address ta chiang khong taka zia tu shari lo ma se doctor le nurse ta chuan mi chuang oi chuan ngo chun ni in an ring bi lova a hliam ta chu an thei angarang in an sil fine an tom zunga a bekliam a vain a lu phei chu tom deuh luk angaya Zodinpuii han zuri manam na sa hle maya ma se nurse le duty dang ta chu makti om panan om lova ata na tu la piang chu an ti mol mol zela ani ni chuan alo harta a ayan kol tu ta chun lom hle a tuna a har film to a aroi to lo nima sela hliam ato dan le durtlang dam doina a mai dan ta chu a hre hau lova chutia alo har nu chuan han menga awm na chu khoi mun nge ti a hre mai lova abula nurse duty chuan ilo har ta mo zote awati zia em ati a nima sela Dinpuii chuan a chang hau lova siling lama ena angoi wanga engma asoi lo ain ngai tu na sa ti a hriata kapi hei khoya ange kom atia nurse chuan accident to ka
liamituara heta henan ron da cheni hi durtlang sinot hospital ani hi ati a Zodinpuii chuan che ta han tuma a che thei hau lova abula staff nurse koran upan pui ni bok lal hun chuan ava en wata zote engei du che su o in liam na ema I che thei lawani kha om hle hle la idam thuai donia ati a Zodinpuii chuan dam ka du hleinem dam ka du lo thi ka du tun nge he dam doina hian min da reng reng ati a staff nurse luni chuan zote enga nge dam chui du lo itan dam hi hlu a ilano panga hun tha ilanga asin pathian rong ila bol do na lom ati a pathian mo pathian om lo pathian ka du lo pathian hi omani point katan pathian ani ve lo pathian nung in ti te ve thi katan nung ve lo katan chuan khowela tu ma hmangai tu nei lawa min siam tu ani tlat chutiang pathian chu eng pathian nge ni ka du te ulo ka hre thiam ve la ve ati a pilhuni chuan zote chutin an tingai lo pathian chuan a hmangai che a hmangai em che a thi mai theina din hmuna idin lai poina hum che a mi te thi na nga thilovin heti hian inun a chan him sak che ni hi atidam che a alatidam zel don che alom ati a pathian chungchanga Zodinpuii ngei dan chu mak ati a pilhuni ril ru chu ana hle a lela mohoya amitui tlatur chu dan kirhar ati hle a